Wista nani wauhkatayara sapta 12, bors 1, sapta 13, bors 25 ba kat. Wan Aisa Gâd, man luhpiam Jisas Kraist wan Dawan ninara, tingki mai wisna kli man mihta Dawanki naha chanska na wankram, yang nani man bilam hulikira lamara kli dimi aulna Dawan naiwa, wan muihni wan lakra nani sut wali nanira Dawan man mihta yamni munma Dawanki. Naha bila yamni yang nani aisi kaiki kamna bara, yas muihki nani bara laikra nani wali nani ba sut ba, naha bila yamni ba pain bribia Dawan. Aisiki yus ai muns. Man bilam painkira yang nanira diara ai wiaia brisma ba wina Dawan ai wis. Bara yang nani walamna, daukamna bilam dia ai wisma ba. Naha bila yamni smalkanka hulikira yarka yang nani kupira Dawan takaskan kabia, wan Dawan Jisas Kraist ninara bik mai taksna. Man Spiritkam hulikira diara yukuwan ninira bara ba param wai marikan kabia. Jisas ninara. Amen. Muihki latwankira nani, yawan Dawan bila painkira lamara aula sa, baha lika Wihta nani wauhkatayara sapta 12, borska 1 ba wina yawan wan taura wabia. Yawan pyua luan kaiki kan, wihta kum Dawan mita bukan nina ba Hepti maki kan. Hepti ba Dawan mita bak sakan kan ai warkkara yus munaia. Hepti sika witin ai luhpia mairin kum brikan. Bara witin Dawan ra pramis daukan kan war wina kli tawi balbia bara, ya uplika pas ai watla bila wina taki bal witin ra lakula daukbia ba, ba uplika ba Dawan ra sakripais dauki yabaisa pramiska takan kan. Bara nanara Hepti witin war wina tawi balan taim, luhpia mairin ba pas bal takan ai lakula daukaia. Luhpia mairin ba nu apia kan ai papika Dawan wal pramis kum daukan kan ba. Dawan ra pramis kum takan kan ba luhpia mairin ba nu apia kan. Ai luhpia mairin taki aula kan kaiki bara ai karma karna kisbi inan. Bara wisa ai luhpi mairin Dawan wal pramis takri kan. Bara luhpia mairin tanka brin ai aisa Dawan ra pramis takan kan ba. Bara luhpia mairin bila wisa: Papa, man Dawan ra dia pramis takram ba baku dauks, kuna ai swis, yang kati wal praiska lama wina taki waisna, tawan nani ra waisna tiara taihka nani aikuki taukaia, bara tawan nani ba kakaira takaia, kli tawi balamna bara man dia daukaia want sma ba yang wal dauks. Hepti luhpia mairin ba ai watla wina taki wan, sari kan. Kan witin tiara pali kau ai maia briras, ai luhpia baikras pruia ba dukiara. Pat yawan aisi kata baku, yawan wan pramaska ba mihta sam wan famili ra sin sauhkisa. Tanka pain briras sam yawan pramis takisa Dawan ra sapa o upla ra sapa. Ba mihta man Dawan ra o waitna tamhkiara sapa man pramis takisma taim, pain luki kaiki pramis ba taks. Kan sip sa baha pramiska wina wamtla bilara sari laka tara balaia, Hepti watla bilara sari laka balata ba baku. Bara nanara sapta 12 ra borska 1 wina ai taura, borska 7 ba kat yawan kaiki kabia Hepti istorika kau tadi nara yawan aisisa. Hepti ba wihta pain kum kan, ai tawanka ta brin. Hepti luhpa ba ailal apu kan. Wihta wal nani ba luhpa ailal brikan, kuna Hepti rayakara witin luhpa ailal apu kan. Dia mata luhpa ailal apu kan Hepti? Witin ai maia mairin kumi man brikan. Wihta nani ailal kat tila ba wina naha waitnika na sampla pain kum sa. Ai maia mairin kumi man brikan talia pali sa. Ba mihta witin luhpa wala baikras kan. Witin mairin wala nani brikan kan kaka, sip kan luhpa ailal baikan kaia, Hedyung baku bara wihta wal nani ai luhpia nani ailal baikan kata baku. Nanara Hepti lika luhpa mairin kumi ban brikan, baha wina wala apu kan, unsak pali kan. Baku apia wan Dawan Gâd sin ai luhpia waitna unsak Jisas yawan ra wan kan, yawan wan tawan yaban dus prihni ra sakripais takan, Gâd ai luhpia dus prihni ra ikan yawan wan saurka wina pri wai sakaia dukiara. Bamna kaisa Hepti istorika ba yawan wan taura kau kaiki wabia, sapta 12, borska 1 wina wan taura naku wisa. Efrain uplika kiamka nani ba witin nani asla aidruban war aiklabaia, bara Jardan awala ba Safon bak puswi lui wan Hepti ra wih win: Dia muni man war aiklabaia waram ba yang nani ra ai wiras kapram? Man wal wan bri waras kapram Amon uplika nani mapara aiklabaia? Baha tawan yang nani bui man winam tara bara wamtla ba sut pauta ni mai angkaia balri. Nahara Hepti mapara trabil kum aula sin Hedyung mapara takan kata baku. Hepti ra wisa daha Efrain kiamka nani ba mita. Efrain ba sika Josep luhpia waitna sirpika kan. Bara Hepti ba lika Efrain luhpia waitna almuka Manases kiamka wina kan. Wibia sa kaka wal ai taya pali kan. Josep sika luhpa waitna wal baikan kan, Manases bara Efrain wal. Bara nanara Efrain luhpia nani asla takan Manases kiamka nani mapara wara aiklabaia. Bara Hepti ra balki wisa: Amon uplika nani mapara wara aiklabaia waram bara yang nani ra aibri waras kapram, dia lukanka wal baku daukram. Sip sa kaia lukan wal brih balan kaia uplika nani ba. Kum ba witin nu kan war ra auya taim diara pain manas ai waihla nani wina mihta dakbi, dia dia nani yuya nani tawan bilara bara ba, bip nani, lalah nani, gol dukia nani bara ba witin nani sin briaia sip kan. Baha lukanka kum wal sin tuman laka wal balan Hepti mapara buaia. Wala ba witin nani ba ai kwintika ra briras kan ba mihta witin nani laksan kum marikaia wal balan Hepti ra. Kuna dia mata war luan kat ra aula. Witin nani balata wisa Efrain kiamka nani ba Hepti mapara wara aiklabaia. Jardan awala bak bal lui wan, bara bal muni Hepti mapara aisaia wisa: Dia mata man yang nani ra imbet ai munras kapram wara aiklabaia waia man nani aikuki? Ba mihta bali banghwisa man bara wamtla uplika sut aikuki maiangkaia pauta ni. Kaisa Hepti nahki win ba kaikaia. Jedeon ra sensat takan, bal muni muihnika nani bita wara aiklabaia takan kan. Jedeon war ra wan taim sim sat baku takan kan. Muihnika nani mita mapara takan. Jedeon sin Manases kiamka wina kan. Jedeon mapara sin takan sin naha Efrainka nani luhpia nani ba bui, namit Hepti mapara takuya ba baku Jedeon mapara takan kan. Jedeon ba sin Manases kiamka wina kan, Abiasar taika wina. Hepti lika sin Manases kiamka kuna Galak kiamka ba wina kan. Ba sin Jedeon ra munata ba baku, bara sin Hepti ra aula Jedeon bawan ba baku, Efrain kiamka lukan ba Jedeon bawan ba baku, Hepti sin baubia lukan. Borska 2 wina ai taura aula bara naku wisa: Hepti pana witin nani ra win: Yang bara upliki nani Amalet aikuki unsabanka kum briri, bara yang bui man nani ra sin mai paiwri kan. Sakuna man nani bal wan ta baikras kapram. Man nani bilam kaikri balras kapram bara yang rayaki ba prura ra tauri kan, Amon uplika nani wal aiklabaia wari. Sakuna pura luan karnika ba Dawan bui yang ra aikan, bara man nani nanara lika dia muni yang wal aiklabaia aulma? Wel, nara Hepti bila wisa Efrain kiamka nani ra, yang man nani ra mai paiwras kapri wiras, mai paiwri kan. Imbait mai munri kan, bal help ai munma dukiara. Sakuna man nani balras kapram. Nanara lika kainam kahbaika baku brisma, wel ba kaka Efrain kiamka nani ba, baha ba Hepti war aiklabi ai waihla nani wina dia dakban ba bal mihta dakbi briwaia lukanka kum wal balan. Bara Hepti bila wisa Efrain kiamka nani ra yang man nani ra mai paiwri kan. Rayaki ba sari ra diman kan, rayaki ba peligro ra kan bara man nani helpkam nit takri. Sakuna man nani yang ra help ai munaia balras kapram. Bara yang nani Amon uplika nani kiamka ba aikuki aiklabri Dawan mihta waihla nani ba mihtira mangkan. Man nani helpkam nit taki kapri taim anira kapram? Nara Hepti ai tawan aisisa. Rasun brisa ai tawan aisaia. Nahki muni wai muhni kum trabil ra prui kaka yawan kaikras kaia. Borska 4 wina ai taura wisa, witin baha aisan bara Galak uplika nani ba sut paiwan asla takan. Bara Hepti Efrain uplika nani ba wal aiklabi pura luan. Efrain wina balan nani ba bui Galak uplika nani ra win, baha uplika nani Efrain bara Manases wal tasbaia bilara iwi uplika nani ba Efrain wina plapan uplika nani ra. Galak uplika nani ba mihta Efrain uplika nani ba wina Jardan awala puswi luaika yabalka nani ba dakbi brin. Bara Efrain tila wina kum kum plapi swakwaia wisi wan bara witin nani ra makabi wali bara naku aisabia win: Shibolet aisabia. Bara Sebolet aisabia kaka, kan natka wala sip aisaras kata. Bara witin nani uplika nani pliska ba kat iki kan, Jardan awala puswi luaika nani ba kat. Bara baha yua nani tilara Efrain uplika nani ba 42,000 baku bila aisanka ba wina nu taki ikan. Hepti Israel luhpia nani pura witka 6 mani aimakan. Witin pruan bara Galak tawanka kum ra brisi bikan. Ai tahkia nanikira war kum aiklabisa nara hepti mapara Efrain kiamka ni war kum daukuya. Bara hepti sin witin bauras, aikuki baku taki wan. Sins Laka wauhkataya sapta 15 borska 1 ra wisa, upla sturi tawa aisi ba upla kupia baiwanka ba daskisa. Sakuna kupia baiwanka sturka aisaia ba upla kupia baiwanka ba kau mukisa. Nahara hepti sika war wina balan. Nanara Efrain kiamka nani ba sin ai kupia baiwan wal aula, hepti ai kupia baiwisa, bara wala sin kupia baiwan sa, kum sin bauras sa. Bara nanara Efrain kiamka nani ba bal hepti mapara war kum daukuya aiklabaia. Efrain kiamka wihki Manases kiamka wal unsaban tara kum ra diman. Bara nanara Efrain kiamka ra iki tikan pati 2000 ba yua ra. Kuna ai aisanka kum brikan. Efrain kiamka ba sip aisaras muni kan ai twisa ra Shibolet. Hepti nu kan Efrain kiamka sip baha sturka ai twisa ra aisaras muni ba. Sem nesan kat yakan kuna ai aisanka sturka ba sip baha sturi ba mangkras muni kan. Witin nani Shibolet wiaia watlika ra Sebolet wibia kaka, baha uplika ra iki kan, achika ba mangkras aisabia kaka iki kan. Bara achi mangkuya uplika ba swakwi kan kuna achi mangkras ban Sebolet wisa kaka iki kan bara Shibolet aisabia kaka swakwi kan. Bara ba pyua ra baha warka, baha guerra civilka aiklaban ba tilara upla ailal pruan. Efrain kiamka tila wina pati 2000 waitna ba pruan kata wisa ba yua ra. Man lukaia apia sma ba ba war sirpi kum kan, war tara kum kan, latwankira nani. Unsabanka tara kum kan nahara Israel kiamka ai tila kat prui tiwuya. Ban apia sari laka kum sa, sakuna baku takan. Sari laka kum sa wai muhni wal aiklabi prui tiwaia ba. Sakuna wal sut bauras takan, pana pan unsabanka kum takan, nara ya ba raitka brisa. Nahara hepti ai raitka brisa. Wal nani ba hepti ra bal bik takaia kan, help mai munras sna ba dukiara padin ai munskra wiaia kan. Sakuna más bien hepti ra bal karna munan. Bara baku natkara Efrain kiamka nani ra Manases kiamka ba Galad kiamka nani ba mita pura luan bara pati 2000 waitna ba rayaka tikan. Kristian nani ba ai aisanka brisa. Kristian aisanka ba sat wala sa, bara idan nani Dawan ra lukras nani aisanka ba sat wala sa. Difrant pali sa. Kristian sturka aisara ba latan sa, bara kristian apia sturka aisara ba sin latan sa. Man naiwa ai walisma ba, man kristian sma ba, upla ba laih wina sturkam aisara ra pat walisa. Sakuna kristian apia sma ba sin sturkam aisara ra pat walisa. Dawan bila kum ulban sa man dia aisaram ba kat lamka daukan kabia. Nahara hepti Efrain kiamka nani laka dauki ikan dia aisan ba kat wal praki. Bara ba luan ninkara, warka tara ba luan ninkara, hepti ba witin Israel pura wihta aimangkata wisa siks mani baman. Nu apia hepti dia mata siks mani baman aimangkan. Wihta pain kum kan. Witin nara rayaka ba wihka iwras kan sa. Hepti ra luhpa mairin kumi baman brikan, luhpa wala apu kan. Bara nanara witin rayaka ba kasak wahma pruan talia sa nara hepti. Nu apia sa siknis kum alki pruata sapa, puisin dakakan pruata sapa, sakuna yawan takna prura wai paskan na mihta, hepti ba pruan. Bara pruan taim, taika nani ba mita brisi, galak tasbaia nani kum ra brisi bikan. Baha sa wihta tara hepti sturka ba. Sapta 12 borska 8 wina ai taura sap borska 14 ba kat yawan kaikbia, wihta wala nani Israel tilara buan ba. Baha nina makisa wihta sirpi nani, wihta tara nani bara kan, wihta sirpi nani bara kan. Wihta diara tara nani daukan wihtka nani bara kan, wihta diara sirpi nani daukan bara kan, kuna siempre wihta kan. Naha sut wihtka nani tak purkara kau wihta tara ba nu sma ya? Man bila wisi sma Samson, man bila wisi sma Gedeón, man bila wisi sma Jefté. Kuna baha apia sa wihtka kau tara ba. Wihtka kau tara ba sika wan Dawan Jisas Kraist. Jisas Kraist ba wihta tara sa. Heven ra bara tasba ra witin ba wihta tara sa. Ebraham mita baku win, man sika tasba aiska wihtka tara sma win. Bara bamna kaisa borska 8 bara aisi kaikaia borska 9 ba kat. Bahara yawan kaikan kabia kau diara nani takan ba wan taura kaiki wabia. Hepti pruan ba ninkara Israel luhpia nani wihtka wala brin ba Ibsan, Betlehem wina ba aimakan. Ibsan ai luhpia waitna nani ba 30, bara luhpia mairin nani sin 30 brikan. Luhpia nani sut ba upla kiamka wala aikuki maia baikan Witin sim man Israel luhpia nani purara witka aimaki kan. Wihta wala kum takan nina Ibsan. Ibsan ba diara tara daukan nara wai wiras sa, Ibsan sturka ba sin uba klutkalpia ulban sa. Kuna witin luhpa waitna 30 brikan, luhpa mairin sin 30 brikan. Sut bara 60 luhpa nani brikan. Wia want sa wel mairin ailal brikan Ibsan sin, Gideon baku, wihta wal nani kata ba baku. Sakuna Ibsan rayakara diara kum nara sari kum kaikisna na, ai luhpia nani ba nisan wala nani wal maia baikan. Nahki bak walsma ba sturka ba? Ibsan nu apia dia muni ai luhpia nani ba nisan wala wal maia baikan. Kan Dawan witin nani ra lâ mangki yaban kan, man nani luhpiam nani ba nisan wala nani wal maia baikpara. Man nani selp tilam kat marit saks kuna nisan wala wal lika apia. Apastil Pâl sin Dawan sertskara baku maisa pakan, Korint sertska ulbanka wauhkataya walara, sapta 6, borska 14 wina ai mayara wan kaikma, sip apia sa tihmia bak ingni wal asla kaia. Nahara Ibsan lâ tara kum luan. Ibsan witin luhpa ailal brikan ba dia muni Israel nisanka nani ai tila kat maia baikras kan. Juda kiamka wina kan Ibsan ba. Nu apia sa ai tawanka nisanka tilara dia kaikata sapa. Dia muni ai nisankara witin want apia kaikan, witin Israel witka tara kum kan ba. Ai luhpia nani maia baikan nisan wala nani wal. Baha taka mihta Israel luhpia ba kau aisawan ra dimi wan. Borska 10 wina ai taura wisa: Bara witin pruan bara Betlehem ra bikan. Ibsan pruan ba ninkara Elon, Sabulun kiamka wina ba, witin mani mata wal sip Israel luhpia nani purara wihta aimakan. Elon pruan bara Aialon ra bikan, witin kiamka nani tasbayara. Ibsan pruan ninkara wihta wala kum buan. Nina ba Elon makan. Elon. Elon ba witin Sabulun kiamka wina kan. Witin diara ailal daukan dukiara nara wai wiras sa. 10 mani wihta aimangkan Israel purara bara Elon ba pruan bara brisi bikan ai famali nani tasbayara. Witin ninkara Abdon, Hilel luhpia Piraton wina ba Israel luhpia nani witka aimakan. Witin et mani wihta aimaki kan. Abdon ai luhpia waitna Pati bara ai mula nani sin 30 brin. Baha nani kumi bani biriku kum uli kan. Witin pruan bara witin nani Piraton ra bikan. Piraton ba Efrain tasbaya Amalet ilka nani tilara sa. Elon pruan ba ninkara waitna wala kum wihta aimangkan. Nina ba Abdon. Elon luhpa brikan ba apu kan ba Baibil ba wai wiras sa. Wahma pruata sapa, almuk taki pruata sapa, kuna 10 mani aimangkan. Bara Elon pruan ninkara waitna wala kum balan wihta aimakan, nina Abdon. Abdon ba witin Israel purara wihta aimangkan et mani. Bara witin luhpa waitna nani bri kata wisa, Pati luhpa waitna bara mulika nani lika 30 brikan. Nu apia dia muni mulika nani nara mangkisa Dawan. Sakuna wia want sa Abdon sin mairin ailal brikan ai maia, ba mihta witin ailal pali sahwan. Nu apia dia muni waitna tara nani manas baha patka ba rayakara bara sa. Luhpa ailal briaia lukanka brisa an mairin ailal brikaia lukanka brisa, lalahkira nani, karnakira nani, yuyakira nani ba baku lukisa. Bara nara Abdon sin wihta aimakata wisa Israel nani purara, bara witin ba Israel nani purara et mani wihta aimangkan. Elon lika 10 mani wihta aimangkan. Bara baku sin Ibsam lika sim mani Israel nani purara wihta aimangkan. Kum ba 7, kum ba 10, kum ba 8. Baku praiska Israel nani purara wihta aimangkan naha waitnika yumhpa ba. Jepti lika siks mani wihta aimangkan. Bara baku sin Ibsam ba sim mani wihta aimangkan. Elon ba 10 mani wihta aimangkan. Bara Abdon ba et mani wihta aimangkan Israel nani purara. Bara ba ninkara Abdon pruan bara brisi ai damika nani tasbayara bikan Efrain, Efrain kiamka wina kan Abdon ba. Bara witin pruan taim Efrain tasbayara brisi bikan. Nanara Dawan mihta wihta wala kum bukaisa Abdon pruan ba ninkara. Nanara yawan dimi wabia sapta 13, borska 1 wina, yawan wan taura kaiki wabia, yawan bara kaikbia waitna wala kum Dawan mita bukuya, sakuna na waitnika ba kasak tringsar pali sa. Waitnika bara Dawan aihka kum yus munan. Naha waitnika ba waitna wal nani karnika wal Israel nani ra pri sakras kan. Jepti ba wara aiklaban, Amon kiamka nani wal. Nanara Dawan naha wihtika bukuya na lika wara aiklabaisa Filistian nani aikuki. Amon bara Filistian, Amoreus nani ba Israel wailka kau tara nani ba kan. Naiwa kat Filistian kiamka nani ba tadi war bukisa Israel nani mapara Jerusalem tasbayara. Naiwa kat wama kaka war tadi bara sa. Bamna kaisa sapta 13, borska 1 ba wina ai taura aisi kaiki waia, naku wisa: Sakuna Dawan kaikan Israel luhpia nani ba kli saura daukan. Bara Dawan sin witin nani ba kli Filistian nani mihtara mangkan pati mani rau sauhki kan. Yawan nara kaikisa Israel luhpia nani ba rayaka ba kabu ripka baku kan, purara bara mayara. Taim kum bara kan Dawan ra pain kulki bila wali kan, bara pyu wala bara kan kasakka lukanka ba apu taki banghwi kan, bara witin nani Dawan bila wali kan, bara Dawan bila sin walras taimka kum bri banghwi kan. Israel luhpia ba Dawan mawanra kli saura daukan bara Dawan klala yaban. Hibru wauhkataya sapta 12, borska 6 ra wan wisa, Dawan ai luhpia latwan ba wipisa. Dawan Israel ra latwan kan. Kuna latwan ba kat baman apia, blistu saura dauki ba mana wipaia sa. Saura dauki ba mana klala yabaia sa. Bara Israel ra Dawan mihta klala yaban, Filistian nani isparka yus munan Dawan, bara pati mani praiska ba Filistian nani bui saura muni kan Israel nani ra. Saura pali muni kan. Sip apika saki kan, sarka paski kan, bara Israel nani ba kasak pat wauhwi kan. Nu sma dia tawan pat wauhwi kan? Ai saurka ba tawan. Man naiwa ansa ansara ai walisma ba, man pat wauhwisma ba dia tawan pat wauhwisma, ani ba tawan pat wauhwisma, dia dukia kum man patka bri kapram pat wauhwisma? Man dia trabil brisma? Ani ba patkam sa? Dia muni man trabil wauhwisma? Israel luhpia nani trabil wauhwi kan ba sika, witin nani ai saurka tawan trabil wauhwi kan. Bara Dawan bui klala yaban Israel nani ra, Filistian nani isparka Dawan yus munan Israel ra klala yabaia dukiara. Borska 2 wina ai taura aula bara naku wisa: Sora tawankara Dan kiamka nani tilara waitna kumi bara kan, nina ba Manoa. Ai maia ba luhpa kumi sin briras kan, witin biara para kan bamna. Sakuna Dawan insalka ba witin ra param takan bara win: Man lika luhpa baikaia mairka apia kapram. Sakuna nanara man kwihra tiwma bara luhpa waitna kum brima. Sakuna man wain karna dipara bara diara wala laya karna sin dipara, plun taski kulkan pata nani ba sin pipara. Man luhpa waitna kumi brima, bara witin tawa ba klakpara kan. Baha tuktika waitna ba aihka sakan kabia Dawan warkka daukaia. Nasariu baku witin ba baiki sakma ba wina pat tawa ba yari kabia, Dawan mihtara pat mangkan kabia. Witin sika Israel luhpia nani ba Filistian nani mihta wina dakbi pri sakaia ba. Waitna kum bara kan Dan kiamka tila wina, nina ba Manoa. Manoa ai maritka wal luhpa baikras kan. Manoa luhpa baikras kan. Bara Dawan insalka kum balan Manoa maia mairin ra. Manoa maia mairin ba nara nina takras sa, nu apia dia maki kan nina. Dawan insalka ba bila wisa, baha mairin ra bal param taki wisa, man luhpa baikaia mairka apia kapram. Baha sturi ba sam upla manas ra latwan munisa. Dawan bila Manoa maia ra wisa, man luhpa baikaia mairka apia kapram. Tanka wel mairka ba luhpa baikaia apia kan, baku ban pruaia kan. Kuna Dawan Gâd hulikira tara ba ai planka ra diara kum daukaia brisa Israel ra help munaia dukiara. Israel ra swaki sakaia dukiara witin diara kum daukaia brisa. Bara Dawan naha mairka ra luhpa kum yabaia lukanka kum sakuya. Dawan ba kupia pain sa ban apia. Dawan ai uplika patka wauhwi ba kaikan. Bara prisa sakra kum bukuya nara tika aisubi takaia taimka na sat aihka pali sa. Nara laki kaikanka kum kaikaia wisa, Dawan insalka bila wisa, man biamra ra luhpa waitna kum brima. Man kwihra takma, sakuna trai muns wain diaia apia, diara tahpla nani bara plun taski kulkan nani ba piaia apia. Tuktika ba bak sakan kabia. Tuktika ba bak sakan kabia bara witin ba Nasariu baku witin baiki sakma ba wina pat tawa ba yari kabia, Dawan mihtara pat mangkan kabia. Witin sika Israel luhpia nani ba Filistia nani mihta wina dakbi pri sakaia ba. Nahara bila kum taki aula Nazario, bila walara Nazareo. Naha na Nazareo laka ba man kaikaia sip sma kulki kaikan wauhkatayara, Números capítulo 6, versículo 1 wina versículo 8 ra bara sa, Nazareo kum ba nahki kaia ba. Nazareo kum tanka sika Dawan dukia bak sakan, Dawan dukia, Dawan warkka lahma baman, Dawan mita wahbi sakan, bara sin Nazareo kum ba tawa ba klakaia apia kan. Dawan mihta bak sakan upla ailalka tila ba wina witin ai uplika brin, Dawan ai dukia brin, Dawan uplika kaia, Dawan warkkara yus takaia, Dawan warkkara kaia, warkka nina ba yabisa Nazareos. Bara tuktika waitna ba tawa ba yari kabia, baikbia pyua wina witin tawa ba yari kabia. Bara tawa klakaia apia, baha ba Nazareos tanka sa. Nazareo tanka sa tawa klakaia apia. Baha tuktika waitna baikuya ba tawa klakaia apia. An tuktika waitna ba wain diaia apia, diara taski nanira kangbaia apia, kasak bak sakan dukia kan. Hulikira sakan kan, Dawan ai dukia consagrar munan kan, ai warkka lahma baman yus munaia. Nazareos laka ba Dawan mihta baku lukanka yaban, bara Dawan mihta win kan, man luhpiam ba baku kabia, man luhpiam ba baku kabia, witin ai dukia Dawan mita wisa bak sakri, yang mihta bak sakri, yang duki kaia wisa Dawan Gâd bila. Nahara Baibil piska wala kumra ba smalkisa, Korint wauhkataya ulbanka walara, sapta 6, borska 17 ra wisa, yawan kaisa baha ba aisi kaikaia. Bamna witin bila sin, witin nani lilapas ba wina dakwi taki bal taks, Dawan bila. Diara taski ba kangbi banghwpara, bara mika yang mihta mai brimna. Bara yang baman man nani aisikam kamna. Bara man nani ba luhpiki waitna nani bara luhpiki mairin nani kama. Bara Dawan karnika sut bri ba baku wisa. Kristian nani ba sin Nazareo kum sa. Yawan kristian nani ba sin Nazareo kum sa. Tanka wai wina tara mapara wan tawa yari brisa tanka apia. Upla manas Nazareo lukisa witin ai wina tara mapara. Kuna nahara Korint wauhkatayara aisi ba lika, kristian nani ba kupia lukra ba Nazareo kaia sa. Tanka sika wiaia want sa, Dawan Jisas bila win ai disaipil nanira, man nani ba upla nani tila ba wina yang mihta bak wahbi mai briri yang duki kaia, yang laihma baman, yang warkkira yus mai munaia dukiara mai briri. Bara apastil Pâl sin wisa kristian nanira, man nani ba sin Gâd mihta bak saki mai brin ai dukia kaia, man nani ba sin Nazareo kum sma. Bara Dawan mihta wisa, apastil Pâl ulbanka bara wisa, man nani baha nani uplika tila ba wina bal taks. Kristian nani ba Nazareo kum sa, Dawan mihta bak sakan ai warkkara yus munaia. Diara watawan nani ba daukaia apia, diara taski nani ba kangbaia apia. Taski bani saurkara kangbaia apia. Nahara Samsung yaptikara wisa man saura ba kangpara, bara dipara, pipara. Baku sin Kolosi wauhkatayara wisa, kangbi kaikpara, dabi kaikpara, alkpara. Dawan lalukra nanira wisa, Testament Raya lalukrika nanira, diara watawan taski nani ba man nani kangpara. Dawan ai nakrara yamni kaikras kan baha saurka nani ba. Bara ba mihta naha Testament Almukra sin Samsung baikaia pyuara Dawan nara lâ mangkisa, Samsung ba Gâd mihta ai dukia bak saki brin, pri sasakra kulkan, swaki sakaia, dakbi sakaia, Filistian nani mihta wina Israel nani ba. Wan Dawan Jisas Kraist sin bak sakan kat Aisa Gâd mihta ai warkka lahma. Witin pruaia lahma kat sakan kan. Nahara wai marikisa, Samsung baikanka aisubi takanka ba Dawan Jisas baikanka ba wal, o Dawan Jisas aisubi takanka ba wal talia pali sa. Sim sat apia. Manoa lika ai maritka wal witin brih baikan ai luhpia, kuna Dawan Jisas lika Spirit Hulikira karnika wina Meri biarara balan. Upla luhpia apia kan. Ba mihta Jisas Kraist ba Spirit Hulikira karnika wina balan ba mihta Gâd luhpia makan. Bara nanara nahara wai marikisa, Manoa mayara Dawan insalka ba adar yabisa. Tuktika ba dia kumisanka bri kaia ba o baha luhpia waitna baikuya ba dia kumisanka bri kaia ba sin adarka yabisa. Naha mairin luhpa baikaia mairka apia kan, klerka ba wel witin biara para kan. Sip luhpa baikaia mairka apia kan. Naiwa man laikra kum bara muihki kum ai walisma ba, mebi man sim patka brisma, biara para patka brisa. Dawan ra makabisma luhpa kum maikbia ban apia. Sakuna mamkabi walaia want sna, baha luhpia Dawan wina man ra maikbia ba wal dia daukaisma? Solo luhpa kum man briaia dukiara baman? O apia sa kaka baha tuktika man ra maikuya ba Dawan dukiara yus takbia want sma, Dawan warkkara dingkaia want sma, Dawan warkkara kabia want sma, napakan kabia want sma ki, dia sat tuktika kabia want sma? Bara man makabisma Dawan ra luhpa kum maikbia, dia mata maikbia want sma luhpa kum? Diaura yus munaisma tuktika ba? Tuktan sika Dawan ban adorno wankras, ai prisantka wankisa. Salmo wauhkatayara wisa sapta 28 ra, luhpa nani ba Dawan blesinka sa. Sakuna yawan pain pakbia kaka Dawan blesinka kabia. Bara man yaptika aisika sin aisama, au, luhpa ba Dawan blesinka sa. Sakuna pain pakras kama kaka Dawan blesinka baku kaikma apia. Más bien lahtuban baku kaikma. Kan man luhpiam mita sip sa man kupiam sikniskira daukaia. Bara nanara wan taura wala bara insal ba bila wisa Manoa mayara, bara mairin ba ai maya waiknara wihki naku win: Gâd waitnika kum yang bara kapri ba kat wan. Yangra kasak aisin waitnika ba Dawan insalka talia kan. Yang mihta lika makabi walras kapri witin ba ani wina balan, witin ba ya, bara witin sin pana ai wiras kan ai tanka ba. Sakuna witin bui yangra ai win ba sika yang luhpa waitna kum brimna. Ba mihta nanara wina wain karna dimna apia, laya karna wala nani sin satka sin dimna apia, plun saura kulkan pata nani ba sin pimna apia, kan tukta ba Dawan warkka daukaia baman kabia nasariu baku. Tawa sin klakamna apia, kan kau aisubi takras wina pat tawa yari kabia, bara baha sin klakaia apia ban kabia witin prubia ba kat. Manoa maya, ai maya waitna Manoa ra bal wisa insal mita win sturka ba. Baha win taim borska 8 ra wisa, bara Manoa lika Dawan ra ai pura suni win: Dawan, yang bui man ra puri sunisni, baha waitnika kli yang nani ra bliks, bara witin wan wibia, baha tuktika aisubi takbia ba wal yang nani dia pali daukaia sna ba. Manoa makabanka ba Dawan walan, bara insal ba kli Manoa mayara param takan witin inslara kan bara. Manoa lika baha pyua apu kan, mairin ba ai mayara plapi wan wiaia. Wals, waitnika yang yua wala kaikatna ba kli yang ra balan. Bara Manoa ai maya wal waitnika ra wan. Bara Manoa waitnika ra sturi aisan: Man sma ki mai wal aisaram ba bisi? Bara waitnika ba pana witin ra win: Au, ba ba yang sna. Bara Manoa kli witin ra win: Man bui yang nani ra ai wiram ba takbia bara yang nani bui tuktika ba nahki pakaia sna ki? Yang nani witin wal dia daukaia sna ki? Dawan insalka ba witin ra win: Yang bui man maiamra pat wirisa man nani dia daukaia sma ba, bara man nani baha kat dauks. Wain dibia apia, wain satka wala tahpla nani sin dibia apia, plun saura taski kulkan pata ba sin piaia apia. Yang bui witin ra dia daukaia wiri ba kat daukbia. Manoa Dawan ra ai pura sunan, insalka witin ai mayara param takan ba kli bal param takbia. Bara nanara Manoa ai maya wal insla warkka dauki kan, kuna mairin ba sait walara kan, waitna ba sait walara kan. Baha insalka kata Manoa mayara klir takata ba kli balan Manoa mayara klir takan. Dawan ba man ra klir takaia luk taim klir takisa, latwankira nani. Mai yukukras. Dawan Gâd ba man ra mai yukukras. Witin klir takan dauki taim man ra klir takisa, param takisa. Bara Manoa maya mairin kata plapi balan ai mayara wisa, waitnika kata ba kli yang ra balan. Bahara sa, yang bara katna pliskara namit bara sa kaisa waia. Bara Manoa ai maia wal wan. Manoa kaikan taim waitna kum sa, insal klawira apia, waitna kum. Nu sma ba waitnika ba ya kan? Baha sika Dawan Jisas Kraist. Dawan Jisas Kraist ba Testamentu Almukra natka nani ailal ra param taki kan, insal baku, upla baku, natka nani ailal ra param taki kan. Bara man uwa insal bara makabi walisa, waitna bara makabi walisa, man ki maira param takram ba, man ki turi wiram ba maira, bara ai smalks, ai wis, nahki pakamna tuktika na wal dia daukamna, nahki smalki pakaia ba wira ai smalks. Bara insal ba bila wisa: Au, yang sni pat maiamra wirisa dia daukaia ba, tuktika ba wal bara witin nahki ailal manka kulkaia ba pat wirisa. Dia muni mairin kwihra ba ailal manka kulkaia sa? Dia mata plun ini pas piaia apia sa? Sam tuktan manas aisawan plun ini pas pin taka mihta yaptika. Mairin kwihra manis bara sa, witin kwihra pyuara sigaret disa ban dia dia daukisa, hasta mairin kwihra manas bara sa, waru sut disa, manas droga sut disa. Man nu sma ki baku daukisma ba luhpiamra dia praiska dañoka ba yabia? Man bila wiaia apia sma ba aika luhpia aihka sait, biaira aihka sait. Kuna apia, man taliamra atia wisa baha dukia pisma ba. Baha dukia disma ba man taliamra atia wisa bara tuktika bara sin afectar munaia sip sa. Man uwa brin dauki kan tuktika ba pain pakaia. Witin Dawan sibrinka brikan. Man uwa ai maia wal bila kaikras kan witin ra Dawan insalka kum bal param takbia. Maybe Dawan ra makaban kan luhpa kum yabia kuna pat mani ailal luan, man uwa pat nara almuk, maia sin almuk. Nu apia sa dia prais manka brisa kuna pat almuk. Bara man uwa Dawan ra makabi walisa, insal bara makabi walisa, yang nani nahki pakaia sna tuktika ba. Latwankira nani ai walisma ba aisa yapti nani. Man luhpiam nahki pakisma? Dawan ra luhpa want wira maikan luhpia ba nahki pakisma? Dia tia smalki pakisma? Nu sma dia pali luhpiam ra smalkaia sma ba? Dawan bila ba, Dawan laka ba luhpiam nani ra smalki pakaia sma. Baha sika Gâd kupia laka. Luhpiam ra Dawan laka smalkras sma kaka nahki paubia? Bara man uwa insal ra makabi walisa nahki tuktika ba pakaia, nahki pakbia. Luhpiam nahki pakisma ba baku pawaisa, latwankira nani. Dawan laka smalki pakma kaka wel baku paubia. Dawan laka smalkras pakma kaka witin wail baku ban paubia. Naiwa waitna ailal luhpa brisa, sakuna ban kum paksa, witin plun yabisa, kwalka yabisa, watla yabisa, daiwra yabisa, kuna baha baman apia sika tuktan nitka ba. Tuktan nitka ba Dawan yabalka, Dawan yabalka ba marikaia sma luhpiam ra, nahki Dawan yabalka ra iwaia, nahki Dawan sibrinka ra iwaia. Man uwa want kan ai luhpia ba Dawan sibrinka ra iwbia, Dawan sibrinka ra pakaia want kan, want kan man uwa ba ai luhpia ba Dawan laka ba kakaira kabia. Maybe yang lukisna aisa aihkika brinka ba baha sa, ai luhpia nani ba Dawan yabalka ba kakaira kabia. Maybe man sin sa baku brinkam sa luhpiam ba Dawan yabalka ba kakaira kabia. Bara borska 15 wina ai taura wisa, man uwa tanka briras kan baha waitnika ba Dawan insalka kum witin ra balan kan ba, bara witin waitna bara win: Plis kam pali, yang nani wal nahara wiria takaski bas, yang nani guts luhpia kumi ikamna bara yawan aikuki baha ba pibia. Bara insal ba witin ra kli win: Au, yang ban man nani wal takaskamna kaka, sakuna patam ba lika pimna apia. Sakuna man sip sma baha ba gutska luhpia ba aiskangki Dawan ra sakripais dauki yabaia. Bara man uwa kli insal bara win: Baku sa kaka, man ninam ba dia? Ninam ba pan ai wis bara pyua kat man bui yang nani ra naha ai wisma na, baku diara sut man bilam aisisma ba kat bal takbia bara, yang nani tingki tara man ra maikamna. Sakuna insal ba kli witin ra win: Man dia kan nini ba walisma? Yang nini tanka ba sika dahra prakan tanka kum sa, aihkakira sin. Taura aisa naha insalka sika insal aihwa apia kan, insal kum baku apia kan. Naha sika Dawan, Dawan Jisas. Man uwa bila wisa, man minit kum takaskan upla ba, kuna mihta man uwa lukan lika upla kum. Tanka briras kan man uwa baha uplika ba Jisas kan ba, Dawanka kan ba. Bara wisa minit kum nara takas, yang plun kum ridi daukaisna, bara man baha ba pima want sna. Man uwa ai lilia takan, ai auya pah takan Dawan insalka ba wal. Bara wisa insal ba bila wisa apia, yang pata ba daukma sin pimna apia. Spirit sika plun piras. Dawan Jisas upla takan kat plun pin. Ai disaipel nani mawanra witin pruan buan taim sin plun pin. Upla wina brin kat witin plun pin. Upla baku kan kuna witin spirit kan. Insal bara wisa Manoa bila, wel pain, wel ninam ba pan ai wis. Man ai wiram ba sut ai mangkbia bara yang tingki laka man ra mai wimna. Bara insal ba bila wisa: Dia muni nini makabi walisma? Yang nini ba tanka ba yukuwan kum sa, tahra prakanka kum sa. Yang nini ba aihkakira sa. Yang nini ba aihkakira sa. Nu sma ya ba aihkakira? Insal kum sin aihkakira apia. Au prana brisa. Sakuna insal kum sin aihkakira apia. Baha sika Dawan Jisas. Jisas baman aihkakira, nina painkira, purkara pali, upla sut nina purkara. Jisas nina ba kau purara sa, kau tara sa, kau tihu sa, kau prana sa, kau aihka painkira sa, nina painkira Jisas. Bara nara wisa insal ba bila: Yang nini ba dia mata makabi walisma? Yua kumi Jakob sin sat makabi walan. Jakob witin ai muihni Esau wal prawai kan deka wala ba, bara tihmika ba witin insal kum wal ai twahkan, bara ai twahkan, bara ai twahkan, bara mahka ingwaia tanhta mangki kan, bara ingwaia baila kan taim, insal ba bila wisa: Ai swis, yang maka waisna. Bara Jakob bila wisa: Pain, mai swiaisna, sakuna ninam ba dia, man ninam ba dia? Bara insal ba bila wisa: Yang nini ba dia mata makabi walisma? Yang nini ba aihkakira sa. Yang nini ba aihkakira sa. Baha sika Jisas. Jakob ra param takan ba sika Jisas. Ebraham ra param takan ba sika Jisas. Bara Manoa ra param takan na sin Jisas. Gideon ra param takan ba sin Jisas. Jasua ra param takan ba sin Jisas. Moses ra param takan ba sin Jisas. Jisas sika Gâd. Gâd sika Spirit. Bara nahara wisa: Dia mata nini makabi walisma? Manoa brin dauki kan witin ra win ba takaia mangkbia bara witin mayunra yabaia. Bara Manoa guts lupia ba plun ma nani sin wiria brin bara walpa kum purara sunia sakripais angkan Dawan mawanra. Bara Dawan diara aihkakira daukan. Manoa ai maia wal bara bui kan kaiki kan bara pauta klauhwan ba altar ba wina purara ulan bara Manoa kaiki kan Dawan insalka ba pauta klauhwan bila ba wina taki kabrikara uli wan. Bara witin nani ai mawan tasba kat kauhwan. Manoa baha plun daukaia ridi daukaia win ba bri balan, bara walpa kum purara suni angkan pauta wal. Bara ami kan taim kiasmika tila bak baha waitnika kata ba uli wan. Ban uli wan, ban uli wan, ban uli wan, kaiki kan dimi ban lapti wan kasbrika ku. Wan Dawan Jisas Kraist pruan wina buan taim, sim sat baku ai disaipel nani ra marikan. Kaiki kan taim kasbrika kum bak dimi ban lapti wan. Manoa ba kaikan taim, sirang tara iwan, ta iwan. Witin lukan ba aihka waitna kum wal aisisa lukan. Upla aihtakia kum wal aisisa lukan, kuna tanka briras kan Gâd wal aisi kan ba. Bara Manoa ai dahra walan waitnika ba Dawan insalka kan ba. Baha wina insal ba witin nani kumi ra sin kli takras kan. Bara Manoa ai maia ra win: Nanara lika yawan prubia, kan yawan wan nakra ni Dawan ba kaikan bamna. Wan nakra ni insal ba kaikan wiras. Wan nakra ni Dawan ba kaikan bamna. Manoa ai maia ra wisa: Yawan nanara lika prubia, kan Dawan pali wan nakra ni kaikan. Dia mata baha sturka ba aisisa lukisma? Kan Moses ulban wauhkataya ra Manoa ba ba nu kan, Moses Dawan ra win kan: Dawan, yang ra ai mariks mamwan ba. Bara Dawan bila win: Upla apu sa yang maiwan kaiki raya kaia. Yang maiwan kaiki raya kabia apia. Manoa baha ba pain nu kan. Bara nanara Manoa ai maia wal witin Dawan ra kaikan ba aisuya bara, witin luksa ki baha kaikan ba aika pruisa taksa. Sakuna ai maia mairin ba pana witin ra win: Dawan ba yawan wan ikaia kan kata kaka yawan sakripais dauki bara prisantka sin yaban ba briaia apia kan. Baku bara witin sin yawan ra naku diara aihka dauki wan marikaia apia kan. Ai pyua nani balan bara mairin ba ai luhpia waitna kum brin. Bara nina ba Sansong makan. Tuktika ba pawi kan, Dawan sin witin ra yamni munan. Yu kumi Sansong Dan kiampka ra kan. Bahara Sora wihki Estaol wal lila pasra bara kan. Bara Dawan spiritka mahka witin ra param taki kan. Man uwa maia kwihra tiwbia win bara luhpa waitna kum baikbia win, nina lika wiras kan dia mangkbia nina ba. Man uwa ai maia wal aisi kaikan, bara ai luhpia nina ba Samson makan. Bara tuktika ba baikan, tawa sin yari kan, waitna painkira kan, bara waitna karna kan, dan kiamka tila wina. Tukta waitna mahka pawi wahma takan bara, Dawan Spiritka ba witin purara mahka param taki kan. Wan Dawan Jisas Kraist pawi wahma takan bara, 30 mani brikan taim Dawan Spiritka Hulikira ba Dawan Jisas purara param takan. Jan mita Jisas ra tahbi daukan Jardan awalara baha pyua wina ai taura. Baku sin Dawan Jisas ba Dawan Spiritka karnika wal kata. Jan tatahbra yaptika kwihra kan pyuara. Jan ai mamika biarara kan taim kau sirpi lupia wina, ai mamika biarara wina Spirit Hulikira wal aibanghwan kan. Baibil ra waitna wiria man bara sa sirpi wina Dawan aihka diara daukan ba. Bara nahara Dawan Spiritka Hulikira ba naha waitnika karnakira nara param takisa, mahka param takisa tanka ridi daukisa war lahma. Dawan Spiritka ba war aiklabisa ki? Au, war aiklabisa. Naiwa sim sat baku warka aiklabisa. Baha pyuara warka ba wihki naiwa pyuara warka ba wal ba difrant sa. Baha pyuara Dawan Spiritka ba waitna karnika ba yus munan Israel waihlka nani ba klala yabaia. Naiwa pyuara lika Dawan ai Spiritka ba yawan ra waikisa waihla nani mapara aiklabaia, kuna yawan wan waihla ba sika apastil Pal bila win wina tara bara dusa tala bri warka apia sa. Naha warka na sika Spirit ra yawan aiklabisa. Spirit warka sa, wina tara warka apia. Yawan aiklabi warka na sika Spirit warka sa. Samson aiklaban ba sika Filistia nani mapara aiklaban. Sakuna yawan aiklabi na sika Setan mapara aiklabisa. Spirit saura nani ba ta brikan Filistian uplika nani ba. Samson ra Dawan Spiritka ba ta brikan. Spirit Hulikira ba spirit saura wal ai waihla sa. Samson ra Dawan Spiritka yamni ba bara kan, Filistian nani ra spirit saura bara kan. Bara wal ai waihla kan, spirit saura dukia daukan Filistian nani ba, gad bahki nani ra mayun kan, lilka saura nani ra mayuni kan, ba mihta witin nani spirit saura warkka dauki kan. Sakuna Israel luhpia nani ba Dawan Spiritka ra bawan. Dawan mahka witin ra klir takisa. Dawan Spiritka man ra dia taim wina klir takan? Yus mai munisa? Pat man ra yus mai munan ba pyuan sa. Tadi yus mai munisa? Apia naiwa man mayara iwram sa. Dia taka mayara iwram? Dia muni naiwa lika yus mai munras? Dawan Spiritka ba swapan man wal? Apia man swapram? Dia muni Dawan ra wiras yus mai munbia? Pas yus mai mun kata baku yus mai munbia wiras ki? Wis Dawan ra yus mai munbia: Dawan, man Spiritkam ba yang ra aik. Latwankira nani, Dawan naha warkka tara wankan yawan aiklabi na, mani wal mani yumhpa warkka apia, na lika wihka warkka sa. Naha warkka ta krikan ba Eden gardinka ra ta krikan, naiwa kat tadi aiklabisa upla kupiara, pain ba bara saura ba wal unsabisa. Nu sma ahkia kat dan takbia, wan Dawan Jisas Kraist balbia ba kat baha warkka tara ba dan takbia. Spirit Hulikira ba bara spirit saura wal ba ai waihla sa. Wina brinka saura ba spirit wal ai waihla sa. Setan ba Spirit Hulikira wal ai waihla sa. Tasba brinka lui waikira ba Spirit Hulikira wal ai waihla sa. Samson ra Dawan Spiritka ba param takan. Witin trabil ra dimauya kau wan kainara wabia taim kaikbia. Yawan nara takaskisa Dawan yamni wai munbia. Kupia kumi Gadka ba yawan nani wal kabia. Bamna kaisa wan pura sunaia bara yawan nara takaskaia kau pyu walara Samson istorika ba wan taura bri wabia. Dawan tingki pali mai wisni. Man bilam painkira wan smalkram. Naha smalkanka yamni na Dawan yang nani wal swima. Aik lan takamna naha waitna rayaka wina diara manas lan takamna Dawan. Help ai muns, wan nakra bukuts. Man diara kaikisma ba baku kaikaia Dawanki. Man bilam yamni hulikira ba yang nani wal swima Dawanki. Man Spiritkam hulikira wal waibangs. Dawan wan waihla mapara pura luaia kaka man Spiritkam hulikira helpka nit banghwisna, waitna karniki wal yang nani sip apia sna Dawan, man Spiritkam helpka wal baman lika yang nani sip sna. Dawanki help ai muns. Jisas ninara bik mai takisna. Amen.